Abakutondera ha Kitara TV, mwebale muno kuba muli ha nteekaniza eno tugyeta omusingi. Tugyeta omusingi, mbaho na Isenkatibaana Abwoli Esther. Ebintu bigenda bita maridadi, obaire obuziremu. Baitu nsapozi kukozesa saini zibiri zoona. Ota ota nota ate aho kuba nomanyisa. Ndeka nkolesa ezi ndize sayini. Anti zino nezino. Ndeka nizezo sayini wezayiwe, tugende omu maiso. Tukubara mukyama baradijja Julius Kyomuhendo Muliiso omwiha wamwoli. Esther, ramuki abantu. Otyo muno omunyoro kyomuhendo paka nozoka kurungi, oswereye kimwe biro binu. Baitu kwanyu nyikara ninzoka nyakasiibukaga. Hariho omulingo gw'ebiro bikuru bisemberaine. Tinkasiibuka. Nyine zara naye ogyagenda kutwarayo ebintu, by the way. Kutwara nka? Omwaba omukazi. Mwaba omukazi takazokaga. Balizoka ndibitwara. Nye abantu nyikara nimbagamba buli kiro, nimbagamba obugenyi bwange buliyo, obugenyi bwange buliyo, nimbagamba ekintu kiri kimu kyonka. Omugore omusajja ntaahaho, ntaharedde. Ate omugole omukazi niwe takabaire kwesetinga. Aliyo. Baitu abantu karaniyebuzabuza. Baitu ate abaisiki abarahire okumali bakumanyisa ki? Omuntu wena arumu akurabwamu embeho. Nyowe omugore omusajja oroho. Very steady, very ready, nkalinda bulinda nti awe Julius. Mwangu hebo ojo omuntu ayekome mu speed nyo nkwenda kujwara hano ebi amagomasi. Eh? So hati ebintu nukwaho biri, baitu nyowe ndi ready omugore omusajja. Otyo muno munyoroke omuhendo. Gali mazima kombayire mbuzabuzire ene emyezi eba yokubura nozoka. Yokutoza no n'akasente. Aha, webale muno obwoburwa chance ye season eno kikumanyisa nikwo kagenda kuyikara. So mbaye still ninkyaburaburamu katito, baitu mba nteberwe. Baitu nakasente nokatozaga nokaleta ntukalya, muleke kwawuliza obusente. Baitu Sente. Dahi ndinda bagete sente yekikazi, sente yekikazi ege mugende oga katito. Baitu esente yekikazi etaha ya green, etaha ya blue, Ndeka. oba otaha ya yellow. Ereba yekikazi mpora mpora, kandi ogenda giha kandi okimanye kurungi kyali. Ndeka nyongere kuhana muno abakazi abalahe itwe haye ensente egyo yensonga. Haro haro orebera kimu omunyoro ahoiremu muhwamu. Nubo noleetayo. Hatagenda kubala hakweyeya muro abala hawegalimwako. Ojja kulyaki? Manya tuge agenda kureba nosikayo. Kandi itwe abakazi tukora kimwe byembaganiza. Baitu iwe Oleta okimanyire. mugimba gwekitoke noguteeka mukasonda, noleta enkoko nogiteeka. Ate abo aboli nibo abatiito, baitu okimanyire aroho abakazi, Walayi nimugirara nemunju nibababingamu akakwomekeire hano atakwenda kakwata. Gamba ebyembi nagenda nazitwara omwabu, nahika obundi nafa nibabingayo n'abaana bayo. Twara abaihwa titukwenda, so baga buli kintu kyona kikole oteeke muga n'amagezi. Abakazi bahura akasente natandika nokukora developments omwabu okwo, nagura obutaka, Baitu nayombeka obusumi n'omusajja obukusinga- atamanyire. Obusumi obukusinga bambi ebintu ebyo kudisappointingaga muno abantu kyali noofa bwokuba okufa togaruka nyuma, kandi tokupulaningira ngu ngya kufa mwaka gw'okwija oba mwezi guno. Dora omulingo okufa omu bintu byawe bikaire noyiba omuntu yoza obaro. Kandi bali nibaliire hamu keke ebinyanyoko. Nibabitwara. Nibyetara. Nibabinga n'abaana, ijuka ekyali hati bwire obwo abaana bayihwa bagamba bugamba kuno nawanya tabiyo na shares mugende mwaise wanyu. Kandi obusumi obusinga bambi kiba kizibu muno kusanga omwana omwihwa narwanira ekintu kuli. Anti kulaba habwihwa. Habeera kimu habwihwa. Kandi so kankugambire kino, abo abwoli ekyo ekigambo lesere in fact wakireeta. Kandi gutali na mutwe gwa kyaleero. No, ati kankugambire kino, abakazi batekereza ngo omukazi omwana bworamutwara omwanyu bahali bakuzaara omumama wamwe oba na taata Ngu waawe, agya kuhinduka ekyo afooke tikiba wakulu. kikakye. Tikiriba. Tikiriba kikakye. Eh, Abali tikiriba. habwihwa. Kandi Ntikenga. ukakopesaho abakazi omanyire abantu abamu bagenda kukora ebintu ebyo baine ensonga. Omusaija mukora baitu wakwolekeza kimu nawe ali mubi ebindi. Eh? Hati kusinga kuiba akasente ako nokatwara omwanyu niho kuombeka, iba akasente ako. Otaiba kusinga Kaleka kwahura. akokusevinga kati niko tugamba. Aiha, akokusevinga tikuli kuiba bambi, munganyire bambi. Savinga akasente ako, genda bugenda ahantu ahandi ogule puloti, ogule ekibanja, bwokuba hali osobola egura omuwanyu kuli kuwombekayo. At least olema kuwombeka, baitu ogura akataka. Akataka okateeka mu mabara g'abaana. G'abaana baawe. Habwokuba amazima gali aba oli turozera ebintu. Ego. Nomara kufwa, omukazi nofa, omwana wamutwaire omwabo kula omwanyu. Omwanyu. Abooluganda rwawe nibamubinga kubi nibedukura, nibagamba oli muno. habwihwa, genda mwaso. Genda mwaso, kandi bali batuufu. Hati wowe Nowesanga otekena kuno kyona kyokora. omukyalo omwaise So kyali. abakazi nywe nabalaheera okwo kino, hata bwobumba ndabaza point ekuntabura ngibalisa busungu. Abakazi nywe nabalaheera okwo abainaho echansi, habwokuba ebyamaka nkabagamba hariho hali gatalibaniza. Okaba osoboire kukwataho akasente kawe nk'omukazi, otombeka omuwanyu, otakura ebintu ebyo ngu habwokuba ng'okukolerayo abaana ng'okolerayo baawe. Abaana bawe. Genda omu mabara g'abaana bawe, buli mwana bukuba harimu abantu kusanga aina nesente zigura gonza abaana 5. Omu kiikaro kyokugenda okombeka yeeka, I mean enju omu itaka lya tata wawe yakuhaire, esente z'okwombekamu enju, Zigula akapuloti omu mabara. Handi okwo. Handi okwo. Atali kuno omwanyu. Webale muno. Nukwo omwana ogwo nobwo aliba ateirwe ensi kuli busaha ali mubingayo. Amazima kyange kiikiriza obusumu obukusinga iwe mama bw'orugaho nyina abaana. Niwoba Bana abaana norwanirira baba abaana baroho bawe hano wenka. security nti mama wabo barabaza. Kyaragamba baitu bwokafa bagamba Ebintu bali byona habwihwa, bitabuka. abaana nibababinga. Kandi omwana omwihwa tikibeera kimu kirungi ngira no bikusana na gavumenti teyamba muno omwana mwihwa. Ate ati kisigikira fainaro n'abaana na banyinenkuru baabo barenga okurwanirira abaana. Mbwenu Baitu wisanga family buramurwanirira. Neimukirira. Neimuka. Neimuka. Kandi eri Nibamubinga. ntuufu. Hati kankugambire kino, isa abaana oguba kuba nakyali mwomeezi, abaana akabakusaba bamuhe. Bamuheereze Bamuheereze. Wetuura omugugu. Batwale abaana bo, tibalitwara kika kyawe nobwolikoroota. Osaba butabamuha abatuwale, kyonka mumanyise gengu ana abaana bamanyise ogwo niweise waabo. No baita abooli. Nawe wenyine omumanyise abo baana baawe, habwokuba hariho hali otakunaga mwana leka. Tikuli kunaga baitu Haro halo kankugambire takutwara kino, mwana. Kankugambire kino, iso abaana baraba bakusabire. Eh? Ntampa abaana bange nkule nabo, bakulu batugeze n'abagenzi baabo, eh? Akubatwara nkaha? Akubatwara mu maka ge. Tugeze nyowe, tugeze twikire twayawukana, eh? Ebintu byobufumbo mulingo bikaba twatabuka, nyowe maybe nyaswera omukazi ondi. Hati bwe nswire omukazi ondi, no nyabuzaaramu abaana, nkwenda nabala abaana bange ababandize baije bakule n'abagenzi baabo. Ekintu ekyo tingenda kihakana, hale chance ekuba eri ngu abaana abo babatuwaleyo, tinuko? Baitu omutwe guno tugutandikire kimu nakubi nkwendaga kutandikisa already kiro kintu tugenda kusomesa ha mutwe ogw'abaana bwire buno abaana bahumwire. Ate Ati otusimbwire. Tugutahiremu kimu kubi kitaleki ogwo omusomo twija guleta abwago, habwokuba nyo togenda kurugayo okangamba abakazi bagenda bagonza gano okubeha abaana baine emyezi 2, habwokubura yemereire atabwine omukazi muhyaka. Mpa omwana wange ha myezi 2 agonza akura nawe. Emyezi 2. Eh? Emyezi 2. Omwana myaka 2, myaka 3, omusajja nayerega gonza Emyaka mpa 3 is omwana. okay. No, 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 Emyaka no, 3 no, is no, no, okay. no, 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 leka. Kankugambire kino. Kankugambire. Dundi bula omukazi ali mulagajavu. Anti Baitu omukazi atali mulagajavu, eh? Nobwabaire naiwe naye wabaire nakufaho oyireho habwokwewengya wengya kwa kwekisaija. Hati rorayo Mulekere omwana we. Abooli rorayo ekintu kino, abaana twawukaine, eh? Wabatwara obwo batwaire, oyendeze naye genda kukola ebyawe, abaana wagenda wabanagira nyinenkuru waabo obanagire. Anteke nikyo tugambire ngu obwokuba nonsaba abaana tugonza tukisabire omukitiki abantu babiri, abakwesobora n'abatakwesobora. Haliyo abazaire abakazi abakwesobora aheeru, eh? Just timbe nayenda omwana ntumwendaho akantu kana akagamba ngu omwana amanye ogwo niwe taata we. Baitu atali kugamba ngu omwana ogwo abuzirwe fiizi, ngu omwana abuzirwe engoye, ngu omwana abuzirwe emere. Hati ogwo otugamba, ogwo otugamba tumanye ngu ogwo niwe taata we. Hati titukwenda ogwo taata aije na Ati force. Iwe okimanyire. Omukutwara omwana. Iwe okimanyire obusume obukira. Aho haijeho okusaba habwokuba busaho omusaija weena afeera omuleba. Iwe okimanyire obusume obukira. Hariho ensobi zimugendaga nimukora nimutwara abaana nimubalemera. Onu ono ise wabo bwakumara kufa. Nowesanga abaana be yazaire tibakuzire nabali, nowesanga habugwetwa bana bomunju nibafuhya bali. Okikengera? Ekyo kubafuhya ninowesanga nti otatekereze ha future y'abaana bano nti omusajja we wenyine omusajja ogwo nkaise baana niwe yali ndoma aina kubanza kuwetunuura nikyo tugambiraga burano ogenda kuzaara bantu nye bintu bwe kuzaara biro binu bikahinduka banzo werole ensaho yawe yemereire ota habwokuba abaana babiri tibagenda kufuhyangana iwe okaba nozaara abaana 10 ensaho yawe nesoma emitwaro 10 okaba nofaaki. Banu nkugambire nyo tugeze nkuzaire mbabiri twayahukana nyajja natunga omukazi onde banyamuzara mbasatu oba bana mwayahukana no omukazi ono yasigaraho munju bana abaana benzaire hanyuma tibamanyire bali bali bagenzi babo habwokuba buso chance yibaire okumanyanga nakukura hamu bakamanyanga nengeso hakaba hembere yabalemeseize nka abantu ate embera niyo yitugamba nti nyina wabo bagende ha DNA bakuzire bagenda ha DNA bakonfaminge babagane ebintu byaise wabo. Ekya DNA kiryaho nti bakisa kukora haruho abazaire obu bakutabukangana kubi ekingeza okugamba ngu omuntu hali ogenda kuhikira kwima omusajja ogwo omwana kwima omukazi ogwo omwana entabuka ine yanyu mukaba ni murugangana otageta yesiringi 10. Ate omanyire obusumi obunde abakazi kibatumbye abaana bange nja mukaise wabo ajja kubabonesa nikyo basinga kutumbya by the way kandi ogamba baba badupire baba badupire nyowe kino bumba ninkibaza nkibaliza omukiti ky'abakazi ningaruka ninsiima abakaise bantu hakikumi baroha aba rundi basatu amanya omwana ono mwana ono tali wange kyonka akajuwara enkaito y'obwamaama kyonka hakikumi ensanju nsoro ube kinana insoro batatiwa okuba nofayo ki omwana aina ise isa kusibaho muka akusiba rero nabana abaise bantu abakutwarwa gensohera nibagarwa ensohera bana kafemerano ni wamanyire ekinga saha zinga hekingura saha zinga baba nibasimura baba nibasimura nyinkekara nibamugamba cyali mukama wetu sembere no kurara mwara irema leka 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 kyonka ate ekikuru kiri ntaboli byona biraho omwana ono noburamutwara tajja kuba wekika kyange ekyo nkikirize buraba oli mumuoli nyondi muliisa ego omwana ogutaliba mumuoli alisigala ali aha gali mazima kandi n'ensobe yinde ibakoraganye yinsinga kugamba abakazi baleke kugadisa abanyina baabo n'abaana bano abaijukuru mama wawe akakuzaara yakulera okumuletera malina abaijukuru myaka 8 myaka 6 ate kale kyali biba by'emirundi ebiro okuleba abamama baitu bano nowangarumu ati sazina abaana bange bona bagenze bona bagenzere kuhumura bagenze just kubayo nka wiki nkemu nga okwesanga omwisiki abo kuba kyalo obumu nabo beini nabo babasaba ne omwana wange mwijukuru wange ebintu mpenkebyo omwana omusiki abo kuba kyenda kuchakara hana atawuni na kuhimba omwana namutwara kigorobya nahimba omwana namutwara mu kiyaro mwanyine enkuru namara nakasumya atakusindika wadde nakasukali wadde nakasabuni ogenzera mu omusajja muomuojo kiburaihanura mutabani wananga mukatandika kurungi ni mukwanangana mwazijura mwengoyi mwagukora omulimu mwihamu omuntu kyonka yakugamba tintuweka that's a different case. Tinkoraki deka deka ekika kyomwaitu tikituweka eka kyomwenyu kitatuweka iwe ukaruganka ati nyono hawo nkukaguliza omahata abaisiki nabo sometimes muranganyira kubeta badomadoma akubaga badomadoma habokuba abogenda kubogenda kubyama n'omusajja mukayamu engoyi zinywena ukimanyire maybe toina akakulinda kutwalenda iyo okuteekeza omusajja ono ajja kumaliramu obuse. Love is blind. Hali abadoma hali abadomadoma nonka kasangaho namara kutweka mbuha indagi hakaini mukateesaho nti omuzaalire Omaye bagiramu kiri kyogamba nti Omuntu omusajja ono ndamuzaalira nja kuba mukwasire adda adiru. Ati kandi agenda kwija mu mbaga ogambire omugole omusajja etekaniize. Ngubona Omugole omusajja etekaniize obundi nawe ainaho amateekateeka gayi nk'omuntu agamutayihamu balimanya mukole muti. Abaana bobusiki nkubagamba mutasumurwa nyina enda zanyu hali abaana baboojo mutaikiranize nabo. Ebindi bikulemeraho ge kisigazi nikiremera omwana nikimugambira kimunyo wenkwenda nenda nzalira nyobura takuzaara wolololo n'abaana akyaba. By the way, ara ebintu ebirosa zinasahindukira abantu baine emitima mbi. Ekimanye kurungi ngu hariyo abasaija abaina mote kugamba buli tribe nkugendamu omwana. But to get a family planning. Family planning. Buli tribe nkugendamu omwana. Kyonka obwokuba omugunzikiro otakasense ebikusangibwa omu nsaho. Obupiira. No, rero nezigura obupiira tizirumwa kwasinga abaire ainamu obupiira. Bwa gavumenti. Wa obutumbafu n'obupiira tabukozesa. Era bwa gavumenti bakalinda baka. Kyonka oira omusajja bakuba kuduupire. Kyonka ine ekintu ekyo omu mutima kyali abaana bakubaduupa Kyonka hero. naye omwisiki. Kandi gwe omusomo ogutulesera hano Iwe okimanyire kyaleero. omwisiki. Naye wenyine omusajja ono okusaa kumukema okamutestinga okamukenga. Habwokuba kankugambire kino. Waba n'omwojo ono wamudeetinga omwaka gumu. Kyo toyina nakateeteeya n'akamu oba kale kale akateeteeya akatukireki akasaaha oba akaki. Omusajja ono keyakagambaga yateekereza yagamba kakakulu. Ate okuteekereza bakugamba nti Arakora akuzaalire. ekibi, arakora ekibi habanyizire nindora n'amaiso gange ganwaga. Abiri kutaligamba ngu omuntu oba banyizire kesa abaana b'obwisiki naija nateera esimu naruga hali arugire timwesere timumanyi. Kyonka obwo omuntu bwaiko mwange mugamba tubanze tube banywane na buli nkasangwa ngambe ekintu eki tubanze tube banywane nikwo ongambira otakuntiina. Wewe abaana baraherwa abakubyamira. Okwenda chips. Okwenda chicken. Akatete kali bojo dadi nkabwenege hali ninduga mbege ninduga gwa pasaha ha ha. Bakambe kezinga. Nakamo. Mukagenge ya heruzi kubalira kimuzi kubara abana babantu. Hati jwera horo musiki yanterire simu. Actually akansindikira message ya WhatsApp. Nangamba Julius, nina omusajja wange wenkwenda oswazi. Namugamba nyumize story. Yatandika kunyumiza story yangamba omusajja ono akankwana akaba yawukanye na mukazi we. Ego. Yawukanye na mukazi we nkamusanga ina abaana bana. Ego. Nka abaana bana, abaana bano buli mwana ina nyina waaye. Hati yankwana na nyowe nzairemu omwana. Hati hanyuma okuzaaramu omwana anyedukulire biki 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 biki. Hati nkwendo omuswaze takurolera mwana aleke kubanisa abaana babanda ati biki biki biki. Aha, kyali omuhulire kigambo omulingo akirese. Hati nyowe mutima gwange. In fact nkabaho n'omuntu awo nyabunyumiza story eno musiki yanyumiza. Twagamba in most cases abaisiki nabo tebakusoma gwo bupande abwoli. Habwokuba otateekereza omwana wo bw'ojja okujja kuzaalira. Ayina abaana bana. Buli mwana nyina. Ngu Niwe niwe ali okuteekereza so ajja kusetolinga special naiwe. muno. Kiki kiyaga ky'ojja kuleeta Hati. kyajja kusetolinga naiwe. Ogwo mwisiki munenyezeho kati tongu bakamugambira. Kyonka omwana agenda nasiiga pulasita omundu ateekereyo obusa bwenti. Amatafaali atagokeze. Agateire yatandika omusingi yasiigaho obusa bwenti haiguru yeke yateekaho haiguru pulasita. N'omukazi ayagereza okuntwalira enda bambi onkanye yendaga munende eri kyaleka rugamu aina 10. Oba akagigaba. Akagigaba. Hati omwana wawe niwe wenka nkuhura omunsi muno agenda niwe president w'obwomeezi bwange ekisanja kikwija kandi ngonza muguruminge aleme neihanga. Hati ekyo kikuleetwa ki? Hariho naiwe omwisiki hanyuma y'okuzaara wahindura n'embeera otakyali muzirizi. Ekyo nakyo kiri possible. Ojo bantu. Kyonga kandi hariho n'abantu abaina n'emitima nakyo nkabakiweramu hanu nyabagamba ekintu obukiraba kiri kyawe pushinga ogende nakyo omu maiso obukikuba kitali kyawe okoraki? Habwokuba abantu bagya gwira rwaheeru. Ozaire omusajja w'okubanza yakwehindukizaho, wagenda mu wakabiri yayehindura, wagenda mu wakasatu, mu wakana, ati ogya iraro. Byeganyire. Kampabuze. Okwenda ogambe ngu mala abasajja bona nibo babi. Anti nikyo nkugambire. Hati obu nkihaire omusaidi y'abakazi, nikyo kimu n'abasajja. Abaana bali bana, bamama bakwawukana, bona bamama bona babi. Bona babi. Hati tuwege kwerwa nogaba itu hanu halinde hanu kusana halinde. Hata kapande nuka. Hata mai sometimes oba baisiyo ba sometimes. Nyongo mwisike munenyeze mukati ito chonka. Bakugwaga mulavu oba bali desperate. Omusajja najjawo namusanga ali desperate wena nahorongoka ati. Wena natega nyina ati najja na nakusensamu. Kwaha hakubaga hagati aho ebigambo habaho ebigambo nuranira kutuculirira manya biki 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 ite tutabaire nokuba habaho ebigambo ebiba hagati aho. Kandi busahe ekintu ekibi nk'omuntu aine iraka lirungi busaho omusajja ajja kuruga abakazi kabarole abamu n'abamu. Omuntu akwija akakwoleka engeso zaye, nyo kinu tinkukyenda kinu nyo kinu ogwo mujuoga bakumujoga gabana b'obwisiki. Obwo aizire yamara kwija akukwenda. Hati noruga nso mugambire nyowe tinkwetaga abanywani bawe, tinkwetaga kunywa omwenge gw'okunywa gogo, tinkwetaga emichakaro yawe. Hati ogwo nomugambirira otinkyakwenda omwisikiwe nokoraki. Ntamanya omuntu ogwo akubereire open akukwendera kimu kyonka yakugambira ebintu ebyagonza orubate nabyo mu bwomezi bwanyu babiri we yakugambira. Hati wagamba dero ogwo naise nyowe aratanteekaho mateeka na nyina nyowe arabatanteekaho mateeka aragateeka hali nyowe. Hati nogenda hakibambulira atati bojo sweet bojo mami nage nayeheheza. Ola akakugambira amazima kyonka kandi ombuhikire omutemu nage nayeheheza nage nakutomeza ombuhikire abola okurora omukazi we noraswerwa. In fact n'abasajja baredde bawetekanize kubaha ebintu ebimu byokwerekesa nk'omuntu okengere habwokuba tinkinira nti borabo baire nochakara muno ine ekikosi kyabakutwara kuchakara. Obwokibagamba haroho omusomo hano gutwasomesa izo twagamba kakusanga oba ofunire chance kurungi okafuna omuntu asetolingira omuntu ogwo nomurora muvali ngu asakwenda asakwebesa enako akakuhaka nakukora oba akakutera business omuka. Haro abagenze mu comment nibabuza oleko mpaka nendi muntu mukuru. Atogogo okuraro karakita zoro lero nogamba hatona bakubatalisa atakusa kusubmittingira omusajja. Ebintu binu biba byokugondesa omutima gwawe nowerekesa habwokuba bagambe ebirungi tibihwayo. Tugaruke ha musomo gwa kyaleero kinu okukubaire kunyumya nyumyambe. Hati kiro kinu tugenda kubaza abaana abali omu ruhumura. Hati tutakagenze n'abaana bali mu ruhumura. Njweraho in fact nkaba live aho yanga TikTok. Beto omanye tinda mukizi nyowe ojo kuramukya munenye buti nkumanye. Njweraho aboli. Kakuba oswera omusajja. Akamusanga n'abaana. Akabaleta bakatandika kwikara naye. Hagati aho naye okamuzalira. Akagenda tugeze nkaheru akakatunga omusika akamuzara mu mwana. Omwana akamuleta okusa kumuleta. Nkubanza kurora banu abanyakaroleraho akunda byata. Omusajja akumbekeira akuteire makage obujunanizibwa nko omusajja kuhikiriza. Ampayira abaana banu mbazale mbakuliza mu ngeso zange nandikia kunteeka amateeka ndi mukozi waabo. Of course okurora mukazi omusajja wena baba akulesere mu maka abarozere hali abandi bona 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 yagamba hati deka nkabagamba hano nyabagamba haliyo abakazi abakucumba ahero okwo baitu naisa n'omukozi w'abaana hati kugenda nosombora nondetera banza onga ontuwale omukiti ngonzo ndolemu omugaso gambe ekyala akakazi kange kano. Orunda kwaire na business niyo ekya business kyona kinka kifiiro nkwende kitiinisa. Nkwende kitinisa haro ekitinisa kyogenda ngonza kundoramu amageze ombalemu amageze ogambe kyali bambi akakazi kange kano kakulize kurungi abaana bano kaha tikakusorora. Kikumanyisa n'obworaleeta ondi. Baitu bana banyina okubapika Ogwo tali niwe nyina wanyu, ngonza musome kyonka mukimanye ogwo tali nyina wanyu. Hati okyora ogenda oranduke. Nyowe bw'ojja aroho muka ondetere bandi. Nyowe aroho munywani wange bw'ojja owumanyire. Akazaara abaana yabaleeta, yabaleetera omukazi ono yasweire. Kyonka nkwenda kugambira bala abaana bonna bamanyire ono omukazi nti niwe nyina waabwe. Oha yakitairemu. Abe bamweta maama, maama, maama. Ono batakamwesere maama, omanye ekintu ekyo hali kyarugire. Kikaruga hali nyina eka. In fact n'omukazi akajja n'omwana nawe omu. Bonna bamanyire bali be family egi. Nikenya bagambe nyabagamba ekigambo nyina eka, isemaka. Ate abantu biro bino abasajja bamu n'abamu bamanyire ngu isemaka ajuwara empali. Ubu okajwaire empali okehuba okaturuka okasogoba ngu oli nyina eka nangwa. Haroho ebintu ebirubatira hakigambo ekyo. Noihamu ekigambo ekibakweta hali mwananka. Tinuko ngo singa omusajja ogwo yala akwasira abaana bakabateeka muki kubasorora obwagenzere kugura ati bwire buntu oli mu ngoye z'ebiro bikuru. Nokwata omwana w'omukazi ebyo dereki nkakiroraho n'amaiso gange nokuhungahunga. Nokwata abaana b'omukazi waawe. Nobagura obugoye bw'emitwaro 3 2. Nokwata buli nogamba ngu tibaina mama wabo hano, nobagura obwe 10. Bwire buno bali yahero bakwetara bagure ngo kyonka bakolera kimwe ebintu ebi. Hati kikumanyisa iwo yahukanize saha zino. Omaisa nibwo nkusubire ngo omwana gwa mugule orugero emitwaro 10. Baina bonde egi egenda kuwatagana kurungi. Ogwango orede. Owe 15 bo owo 3. Tinuko baito owe 3 akunobo owo 10. Orundi nayo nanka mukazi ali makaniwo kiresero. Aro nayo noyolekia nayo abawe okubenda muno kusinga. Niwo balize wagamba oyino mukazi wahaire example yansemeza. Niwo wenyine ogo nkwemera oni nkugamba ngu obumu n'obumu abasajja ekigambo nyineeka. Bakakisigaza omu bikorwa. I mean omu bigambo baitu kitali omu bikorwa. Ngu obwokuba okwasire no balansinga kurungi eka yawe, omukazi wamutwara nk'omukazi. Ogwo aba vice president, niwe president, hati haroho vice ninyowe. Hata abaana wabahabwa minister, manya of what, of what, of what, buli muntu wamweza department ye. Kyonka norebera kimu ngu omunju omwo omulingo turumu abanzaire n'abantazaire. Busamu house boy kandi busamu house girl. Kikurugira haliwe ki tata haiguru niwo kwombeka ekintu ekyo. Obu nkubaza abasajja baina abakazi abarungi kyonka nibabakora ebintu ebibi nibabahindura emitima yabo. Nyowe ngamba abaana babo barabahumire. Maybe aba barabali bato. Bakyali abaana bali mu boarding. Liyale onoisanga omwana toyina kaire kaingi nawe. Kyonka kandi nobwahumwire mu ruhumura zine emyezi tejja kuba nka 3 2. 3 kale katugambe. Kyonka nabo nobwahumwire nomusindika handi muwasenga waye okumusindika manyomboha omwana ono toyina kaire tukatutoyina kaire kutunga nawe. Hati tugamba tuti habukuba in fact abazaire obutubantu zara obutubantu kura ekandi abazaire baitu bagaruka ombuto. Ojja kugenda owetolereza omuno ojja kusanga omuzayi bwire bunalo myaka 8 9. Akunyumirwa muno bwana obwo hansi okwo obutiito buno kusinga nyuwo uyazaire. Akonkenga akunyumirwa habwokuba bwino obuntu nto obubukora kora iwe omukwate ebakuliki kumunyumira. Ekanye ekintu akwenda habwokuba bwire bunakusisa bwekano omwola ine kinti we obundi kimwongeraho n'emyaka. N'abaana batusindikayo oiro oti ngambyege ngu nsindikire size kinyaleka size iki. Nke tulesere hano ubwo musomo gwa kyalero kinungu abazaire mutabakali muno abaana banyu. Mugezeho muno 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 kusembeza abaana banyu. Bwire buno ensi ekahinduka, ensi ehindukire tekyaroho ngo omuzaire musaija abaza n'omwojo bire byaroho byokubanza bire ngu omwana mwojo omwana mugwetwa wena inakuba mwojo. Tuli mu nsi endi. Omusajja okusaba kugweta omukazi akegyo kali kyemugihireko. Ati doroni egyo okubanza notunuura ombana norora abaana bawe ijuka obwo bano bazaaro baba nibakura okura abaana bawe nobaro muntu keine obujunanizibwa. Obujunanizibwa kiri aha kiri kabe mukuza mukuza aina kubeera kimu mugwetwa otazaire muka musaija omuzaire omusajja nogwetwa omukazi nogwetwa omwana wawe wokurwamu obujunanizibwa biro bintu gwetwa obujunanizibwa titukia omuhikirwa enteekaniza zaitu zinazirura muno karangamba Julius mukuhabya abaana. Iwe wenyini asakwata ebintu byaye akabiteeka omu mikono y'omunywi w'enjaga nyageta kubi omuntu omuntu wena ali kazolozolo alaho akalema amanyira obusumba bundi ekitini oijuke obwokuba nogamba ngu tibakugweta omwana w'obwisiki. Omwisiki nyina omwana gweta bujo bakubagwetaga ebyo biroho it is okay noruramba bawe bano busaho omwana uworozere nokwasa obujunanizibwa nobuho omwana tutakagenzere naho aina muki hano nayo nkomuzaire oina hali wanagire obujunanizibwa bwawe nkomuzaire niko tugambire ekyo ngo abaana bano wabasindikaga amasomero obaijaga mu ruhumura twagambaga tugezo ina akaduka nti omwana w'omwono kale bali abatuka abasindike manyina enkuru waabo baitu ono ali musinia in fact P7 amazire P7 oba senior 1 senior ki kamusigazeho mutendeke business ukengere owesanga nti abazaire abandi obwomezi bwabo burubatira hano habuli kiro hano baitu teramu gakasano gambe kakubandugaho ebizinesi eno mu baana bange muno nyina owongyorekeze anikyo mbaine nkugamba ngu kikusobokera kimu kukwata ebintu ebyo okabikwasa omwana w'obwisiki obujunanizibwa obwo habwaki nuwe yakuli haihi wabimutraininga abojo nobwakuba arohe kandi abyangire kyange kikirize itwe oruganda rwaitu kusigaraho rwemereire rurubatira mbasaija okurubati kandi wakwata ebintu ebyo wabihereza omusaija owo mururunkano yabikwata yabitunda osigaireho ato mabiro bine kibakoraga kimbege nja kugamba akurwaga at least ombana bamweno wabo ombana bamweno wabo aina munke enkebe habwokuba tugeze in fact haliwo kwikira gamba toina mwana wokusaba kulekera ebintu kimanisa naye otakora obujunanizibwa we nkomuzaire okunkuba ntaliyo ngo hati bikulemere wabikwata omwana omwisiki wabikwata wabikasuka mu bene banyo habwokuba oboino omwana mwisiki ngo ali mwana mwisiki kuruga kara omwana ogwikaire n'omukuza n'omurora kimu akora obujunanizibwa nk'omuntu aina amagezi takatundaga kintu kyawe. Aboli nkugambire kino okurora nyowe kubiha omwana omwisiki at least mbireza omwana omwajo ogamba nti kali akasisikara ali ebintu byaise habwokuba omwana omwisiki bajja kumuswera agende mukika kirino habitwale nangwa ohakudupire ngu abaana baisiki baiza abaana baisiki tibatunda tunda bintu kankugambire ayombeke ekika kinu ayombeke ekika kyakuli hali bamuswire runda aswairwe omu banaku abantu bakwemara moti Julius abantu bakwemara n'abakunu batakwegomba n'ebintu by'omwanyu kunu nembera aswairwe batakwegombaho yadde nakatito n'ebintu by'omwanyu kunu batakubirurunkanira kyonka emikono eyibirumu bikuhwaho habwokuba mukaenda kubihereza omwana w'obwojo mugwetwa. Tugaruka hali kiri kitubandirizeho nyowe byange nkubiho omwana omwesigwa omwana w'obwisiki azara kunu bazara kuli azara kuli ate okutekereza kyonka nkuolekeze halimu ebika ebitakusobora yadde kugaidingaho naideka nemu including abasaija haliyo abaana babasaija bojo nkusimaga abasaija barungi aheera okwo ngo omusaija nayemeera nuwe natandika n'okuhabura omukazi waye namugamba ate okuleba ebintu bya mukaikuru ebye ekintu kya mukaikuru ekikyali teekaho abakozi bakirinde musemeze enju y'omwanya egyo akugaidinga akwemara akwemara n'okwemara tena nabwire obukwetaaga yadde akayinchi keitako omwanya Hata kukugaidinga bugaidinga ntamanya iwe okwetaaga muno olemeire ha mwana w'obwojo akugenda akayenda kuswera omukazi akaija kutunda amararo gaise. Anti ate okurora akutunda amararo gaise Okurora ekyo, ate ekyo agende bw'okirora. kukora obugenyi. Ate ekyo okirora ekyo bw'okurora ekintu nk'ekyo na what ekyo kuba ina kukora Abantu bakufaga buli muntu abamugabira ebyabo, abaana haliyo sibabahaire ebyabo, abatakubagabiraga abaana sibabahaire ebyabo, n'omwojo nuwe okurora nawe okozere ki, bamuhaire ebi ngira bamuhaire obugwetwa ate obugwetwa ate obu bamuhaire ebi oijuka obu bakubaga bamuhaire ebi nibakira nibalekaho eitaka ly'efamily. Amararo n'embere gali suppose kuba ekika kitahuwaho. Hati ekyo nikimufundura amaiso nakyo akitunda agende kugura emotoka kucakara. Leero Ekyo kiri haliwe, baitu hati nk'ekyo abantu nikwo kurolera in most cases ebintu bino tubibazaho batiina nti omwana omusaija olimu emyaka ozaire abaana bawo bakuzire, baitu tokahandikaga kiraamu. Abantu batekereza kuhandika ekiraamu Kuba nokyandika kufwa. ora kitabu nojja kufwa. Nanyowe nkitiina. Kengere baitu Nange kandi hano nkitya. bwokuba nokuza abaana bawe kuba nobarora. Anti nikyo tugambe twagamba. Ise waitu akaleka ekiraamu, buli mwana weena amurozere engeso ze, buli mwana weena yamuhandikahoga. Nagamba nanka otaha munywani wange, otaha nfanfe yange, ogira enkebe Webale nkusaba muno. oroleere bagenzi bawe. Nagamba iwe nanka baitu nyoka akwenda muno. Ise waitu akahandika ekiraamu iwe. Ngira okyetegereza okunihira buli muntu ahera oko nikyo ekintu ekyakuhandika. Hati ekyo nikyo tugambye twagamba ngu omuzaire arora. Narora engeso Obwamara z'abaana bwoyi, bano. narora engeso z'abaana bano. Hati nagamba onu nkubimuha n'orufu rwange rukuba rutakahoire. Abimazireho gaira kandi nikisoboka. Hati nibo nagamba obujunanizibwa buno kambuhe nanka aikaire namurora ali mwana w'omutima. Actually, nk'ekyo kyogamba, abokuba amazima garaboole obuhangwa bwaitu tubukuta omusajja tasaa kugweta mwisiki. Hati bwokurora omwisiki aine enke bagamba nti roleera ebintu Ogya byange. kuntwara kubunga omubukama mbanze mpabuze ekintu Okigamba ekyo. niko kikali okigamba okosa muhandiko nomugamba aroleere. Kandi Baitu nkwenda tosaa nkihabuze, nkwenda nkihabuze abantu nka batano baikalire aho nimbolekiaga ogo kakusangwa aba ali mwana wawe nakeraga Mbadi Street ali musanisiro ngugo niwo wohura bamuleta mukiro nibahambya buhambya oikara n'orwige rukingwire. Baitu omusaija omwisiki N'omwana ono akora kinu na kinu na kinu tinibejere byalairo dingo byafiire ntalebe hali omulingo guyeyenda nyo nkaleba ole omwana niwe namugwetu ole omwana mwisiki oli. Omwojo niwe bagwesere omwisiki mfaikyo omwojo niwe bagwesere niwe akurorera ebyobugaiga bya family byona. Mwojo kiyogo Ari omwojo in fact. Aye kaba akyamiro embaji. Baitu akasoma ebitabo. Anti akasoma ebitabo tinyange ekyo nka jasimba kaba kyamiro. Anti nikyo tugamba ngu n'omwana ogwo nawe akaba nagonda baitu singa kaba ali muntu atakuroleka Ate ogwo akaba mwisiki. nagenda Hati kukoma ogwo omwana mwisiki- oli. Ogwo mwisiki akabanganja ni yaise muno kandi na muno nti yatwaraga akatwara line yaise ya politics. Kyengera habwokuba nawe MP kandi ogwo MP. Hati omuntu nk'ogwo akaba narubatira mu line yaise kandi oli olo omwojo we yatwara line ya business. In fact niwe yaisize ebyobugagga byona ejama ya petrol station zimanya. Hati kampabuze ekihabuzo kino. Kakusanga obo ina abaana baisiki bonka. Otakwatagana n'abekika ky'omwanyu. Ebyo biriyo entaro z'ebika. Otakwatagana n'abekika ky'omwanyu. Okaba nogenda kufa. Togweta. Nikyo bagamba ahweriireyo kimu. Niyo okimanyira bwaka abasajja bafa muno nagamba nkwenda kuzaarayo omugweto. Aba namanyisa omuzigaija omwojo. Ogwo omusomo tugenda agaruka No, ni, ni, tugenda mbe mukikaali. Nyonguzo muzakalicha yaitu So nukweteta. abaana abalahera okwo. Eno message egende hali inywe nkugibasindikira at least muligamba akakazi kala akatituka kabaza ekigambo. Ensi nibwo yakatandika kunyuma. In fact tekanyume na kunyuma. Egenda bugenda kutandika kukoraki. Otahule kali Museveni kyagambire Uganda etandise okumpomera. Omusaija ali mukinana, baba ali mukinana muzei, kyonka nawe nibwo yatandika butandika akoraki. Kumunulira. Hati abaana abarahera oku. Busaho ekintu ekikunyuma nkokurubata ukakwata orugendo rwa Kaiso Tonya. Ombwomezi bwawe. Tiniyo Kaiso Tonya egenda eti straight. Tiniroro tata makona kona maingi. Makona gabambaitu. Esinga. Yes. Chonkobora abano yenda kuita future yawe. Hakayirekana katukubalizaho oli muvaka ya senior 6, senior 4. Oli ha university ogarukire nko muka tuli mbiro bikuru. Obwora abano yenda kurora obwomezo bukutuga. Bukutuga butuga. Kwata omuhanda orabe Kyangwali. Kyangwali omutawuni. Hatobe nogenda hamwaro goko babetayo bata omwaro go bagota. Gana makona. Amakona go gakenga ku. Nogenda Bugoma. Emihanda ero giror ogikenga kurungi. Amakona gayo gata hagati. Saha zinu. Kandi nakasozi kabakati. Otiyo saha zinu omwana wena aloku abakuturora bukwabiro bina abana bahambira amasimu gayitu. Nkayikanyagura nakahara kange esimu niyo kalchura muzika kayi. By the way, niwe nkarora nyo iwo kimayi arabusime bukusinga banko motoka bino nka public means. Ugenda kurora kana ni kuri recognizinga. Mami, oko tinwo turora TikTok. Amasimu titukiaina chonka nkabichuwa mbugufu nyagamba wewe haliki kusoboka deka nsigaze esimu abukuwa niyo business yange. Ebinkubaza bikubahikaho. Ngusaha zinu niwo kwesaliraho kwenda kukwata muhanda ogonza kwato gwa Kaiso Tonyo guli straight na nikyo kwetaga makona gali gaina nensozi. Obworaba mugezi bwire buno omuntu wena buli nkwijoka tusomesa omusomo ogongo buli wabagana orubata nosobya omuntu nakuteera notina nogenda gambiro wabagafu mwana wa mwana wa public. Wekyaro kyona. Kyonka bwire buno obworaba noyenda kuba mugezi worugezigezi obworagira ogenzere mu night prayer orayire mukojo oragira ogenzere hachachi oli mu banywani oragira ogenze mwa anti obwene pate genda habana abakuhatwara obusimu bwaitu bakuturora. Obwora yenda saha zinu kuba mugezi okimanya omaisense genda kubera nzibu turubatiro omunsi. Obwogiba mu mugezi hamatandikwa hamalire bamudoma ekulinda omumaiso. Hati nkusaba kino abaana mutaikiriza ensi mu maiso kubalinde kandi hati niyeka bakengera oyina abaana batano buli mwana ise ati okurora ole abo saha zinu oli mugezi muno okudupa oso okudupa onyoko okudupa abasomesa. Saha zinu niwo mugezi sinuko ensi nekulinda omumaiso myaka inga. Ensi boyanga kwefubira nkaiwe kwefubira nkaiwe yekufubira. Aha webale munegi niye message ngoza kubagamba. Kino tintina kukigamba saha zinu aba politician bakura bamuga nibagabe sente. Obundi tindizirya abukuba tinkuzenda muno nkuzenda chonkeza okwirukira tinsakoraki. Arona levo yobo rugire webale muno omo niho kusangaga obuzeyi n'obukaikuro bwali bworugezigezi buli. Amataka gakabahago kukwata bukwata gabusa tinuko tibakwata mataka. Okusomesa kukabaho okwomburingere yona busahe kirungi kyone kizira hamukeka. Batahara batane tinuko bo buli kintu kyabo kyona abaana balitema amakara abaana balikoreza abo tinuko hati saha zinu kiri vice versa. Nibo kusanga nibahambya aki ha myaka 8 okwirukira 2,000. Siringi 1,000 ezi eza kenge. Kyonka singa munsi kubanza wali mudoma saha zino ni baba abazeyi abokusangaga bayikalire bakira kuba n'entebe zinenunge ez'okwehuba bakira kwikara ha bushedi bwenju. Oina point yobaliza harono munywani wange yagingambire. Ekiti ngambirego munkuba nimbabaza otingenda besengereza. Abazeyi bemurora mu town omwo baba kutunda obwenju baba kutunda bebijakajaka abo. Basisira obwire bwabo. Bakaba n'orugezigezi. Ngonza mundole bantu nule kurungi. Aina kuba naikara nasoroza renti. Webali. Tugeze kare ina n'omwani gwe. Aina omwani antaine itaka likoto erija kusoba. Kyonka nosanga buli nobuyabaga kyala ina hakana kakumuhanulira. Bojo tata aho tatunda nankati nkwakumanyira gano maka gange. Orwo runyineka rwekitumbavu. Ati sazi nibo bakuhambi yake. So abana nkubayisindikira message eno. Ntaina mukusandara kuwona, ntaina mukubeguya. Nokubesengereza ngu obwora yenda saha zinu kuhembe etaro mu maiso gawe kuhembe kando okagende saha zinu okakyoro okagyezimiza omwirimo jagusanga yo mu maiso. Nyowe ngamba nti nkusiima nkutwara okusiima kuno hali akandi kintu kyanduma mukatiitwa. Hali abakazi abakuliza abaana bonka ba single mothers. Nkubasiima. Kyonka naba muno omutima ogugamba munganyire munganye naba n'omutima ogugamba abakazi abo okusangaga nibehanika haiguru ha bimotoka genda mbutale kugenda omu butale. Abakazi abalina abaana bali ha university. Abakazi abo abakazi nywena ali mukali kantwala omugisa guno kubasiima na muno muno abajwaire enkaito yabazaire babiri. Arona abaana bobisya bali mu Baharabu bakudolera abaana babo bakubaherera abaana babo hano. Ni babo bona. Nabo. Nkutwara omugisa gunabo kuba byona tukusa kubikora nitweyetaba amani nitweyetaba amagezi baitu omumazima genyini omukazi aba hano. Aiguru kuno habayo omusajja. Kandi n'omwana ogwo by the way oiro bino ebintu. N'abaana abasomere. N'abaana abasomere ba respectinga abazaire babo tebabaswaza. Nanye munyikirize mbasiime. Lero kinkwasire kikunduma. Kikunduma munganye. Nanye munyikirize mbasiime. Munyikirize mbasiime obutaswaza abazaire. Niho nkugambira nti nkugaruka enyuma. Omwana wena akene chance yokusoma. Soma. Tinkasangaga muzaire. Aina mwana aliloya. Omanye nikyo kura tukubonabona muno tukubonesebwa obutamanya. Tinkasangaga omuzaire wena ino mwana aliloya. Aina yo dokita. Aina y'abaana baye basomere kale omubiti byabo. Nagwerana nkomunako omulingo gwakugweranaga omu bintu bya busabusa ebyekidomadoma ebye. Kubaho 1000 kandi no bakubagazinga 1000 siringi 1000 2,000 t-shirt ezo. Kikuruma omwana alahera okwo kikuruma kusanga nyenkya iwe muzaire alahera okwo anfundulira amaiso abaire noyebwenga wengemekya mu bintu byokuherera abaana. Baitu nyomba sinsanga nyina nyowe. Baitu mbese nsanga yo wange. Oiro gamba oiro atabura rukiro are. Kale Yesu kabagende mu nkungano abo kuba togenda kuhakana hagenda kuija agenda mu agenda mu kanisa. Osto tokusaba deka agenda hulize Embazo omulingo zikurubata. It is okay. Baitu haroho kana akantu babacumiire bakugwangana. Nyina nyowe ene naturally agiramu Kwepanka. Kwepanka nka nyowe. Mumwoli mpozi. Ndeka Ati, nobota abazi. Oyiroho bate mulinga agiramu ekyo kwepanka kwenda ekintu eki like buteguya. Nyina waitu. Ogwo niwe nyowe. Nyina waitu akatukuza nasiko bukabaragara since primary aho. Ego. Nachumba emihogo egyo bana sokisi nzali. Ati bwe twakuzire nakyabikora twamugamba kiki ebintu ebireke. Bambi. Yagamba kale nja kubireka. But I can assure you yeibirira nabikora. And someone told me yangamba omukazi akuzire nayekolerera akasente ke. Tosobora kumugabirira. And I understood it. Tumuha buli kimu. Yego. Baitu wisanganaga mpaka nasikayo obukabaragara nakora ki? Nabutwara. Mpaka akamanyira. Akamanyira tayinda ebyokusaba sente. Ebyokusabiriza bami. Kandi ukimanye kurungi okumuha iwe tokuima emitwaro 5 gimo. Ogaruke ege kurungi akakugambira ensita. Aine emitwaro nka 40. Iwe nomuhura kurubata ngu bondi taina musente. Kumbe mpaka omukasaho kayakwa kayahuramu ensita mpaka ina yoke. Neno kokorera abasingo mother mba respecting nyina ogwo akarim yalimaga hakiara ona bambi mbasimire abahereira abaana basingo mothers. Kandi ari nokurora ijukurura sazini niko kurora itu sazini tukura kurana we are thriving omanyira waki ne sara zabanyina baitu ne sara bambi Mwecho omanye omuzaire kwenyumiriza ijo nkagenda ijero omukyaro ngenzire kuchumba emibazi yange nsinga gichumbira omukyaro. Obunyagenzere nkagumya ni muhabuza manya nkamuhabuza kihabuzo kikaba kikaba kiri fane fane omanye mulingo yangambi. Yangamba mwana wange nkwikiririzamu hura akakisonora na busonora kuru. Yangamba mwana wange okulebe ebi abantu bakwikiririzamwe tibakumanyire. Tibakumanyire. Nanyolekeza kimungu wakumanya ngira no mubyenda cyari nyagamba. Nanyo yajikiza roho yaizira omuwanga yasanga yora munywani wange. Yagamba onu Julius atanga nje ni yange biki biki. Nandi nyina nyowe. Mbu ogu agonze bona. Mama we. Mama ba mama bambi. Kwenda kugambira omukazi akabaza ekigambo nanyo nyagamba omukazi ono aikaira alinzire ndage yakapointi aiheye kimuleha mutima. Tutakabe kuramukya nyina akantu katitoka ndikangenda kwongera kubananka kubatangaza. Aba abazaire abalaheru mufeyo muno kutwara abaana banyu omumarwaro. Omwana nobwa kuba atarwaire mufeyo muno kutwara abaana banyu muzi counselings. Nikyo kiri kimeni ngamba nywana omwana wawe. Oburanywa n'omwana ogwo ebigambo ebimugenda kuba nimubaza tibigenda kwisanaisana ebya mama ebyabaza n'omwana bijja kuba ebyaba bestie. Nyowe akahara kange tutaha bachali is my bestie. Niwo omuntu utukuba ntubaza tukabaza ekintu kiri fani but bojo kyonka mama mama iwo kantama okyetegereize hatarugire mukiti kire kyogamba ndi mama yateka hakantu ka mama iwo kantama obu tuli mu mbozi tukusekera kimu. Baitu untali munywani waye ororo kuba ruhinka kutama biki biki. So wala benda kuteka orwa burudozo burudoza burudozo ngu tunywane muna abana baitu haroho ijwere kinte kyaroho nkaba nyina nemberi ngenzere okwega tikuhuwayo. Omukazi ogwo ali hairwaro lyabe emitwe eifoko kaba nyina ekintu ekindwaire haliyo omukazi abakazi bali barungi muno. Baina e-counselings ezibayina hala abaana iyo kimanye kurungi haroho abaana abakujaligwaga nibafuuka bagube iraru nibafuna n'endwaire hakaba haroho endwaire emwe kuhabuzayo kine kintu kinu kikusa kuleteze bwakabo kuba ijuke mfuna amasimu maingi. Oli nakuteera esimu nagamba abole omwana wange alesere ekintu ky'okufentinga abole omwana wange alesere oburwaire bunu nomuzaire tokabururahoga. Hati nyagendayo nk'omuntu kwenda agenda kwetegereza abo kuba ijuke bali bakumanya kesi z'emitwe, bakumanya kesi ze otakajanja ebirege, banzago wetegereze ebiki byokugendamu. Omukazi oli akagamba ati hakaijayo omwana murwaire. Omwana ogwo nayemera, nagwa bugwa, nafentinga, nazirika. Abaana abazaire abamu bakunkenga ero konkwa nikibaza ngu kesi ezo ziri nyingi muno zikanyire. Ntamanya omwana oli yayendaga muno daddy we, omukwenda muno daddy waye, daddy waye yawukana na mama waye. Hati bateekaho gap, abaana batagenda nkaha. Hati omwana mukwenda muno ise, eh? Atakioleke tiyagaruke mu mama, habwokuba mama ija kumunoba kumugamba ngu mama mazima gali nkura nimisinga daddy. Omwana akadevelopinga oburwaire, yabagala aho nafeintinga, bakateekamu esente nyingi muno nibamanya bundi si burwaire, bundi marogo, bundi kie. Ntamanya omwana akaba namisinga oha ise waye. Kyonka hati habwe ebitekerezo ebingi ebina muno okusoma bwire buno, abaana okusoma kwabo tikukyali kwabuli okwabanza oliyo ebijaka, okwamanya banza bakugambire lunch time iwe nogaruka saha 9. Okusoma kuhindukiremu, omwana bakumusomesa. So obwente ebyo byakanyira ha mwana oli, omwana oli akatandika akoraki kufeintinga. So nikimanyisa ngu haroho ebintu ebyo suppose kugenda go mu marwaro okwo, oba ofuneyo ba dokita bakyali bawe, nyongera ba dokita banywani bange, nobahabuzaga, nobahabuza kinu kikusa kuba kita, kinu kikuba kita. Twara obujunanizibwa nibenya bagamenya bagamba ati bwire buno abaana balomuka mubacumbire emibazi. Eya bikabere benja abaana baikaire mbodingi, Abaana bagenda mu periods bakurumwa, abaana baine ebintu ebibakuba, eh? Mufune emibazi abaana nibanywa nibakora ki? Ramukya. Ege niyo ensonga nkuru muno eyimba ninsinga kwenda kora ki kurabyaho. Ningaruka egonza mpaka kwenda ndamukya, nkubanza kuramukya, nkutwara omugisa gunu ogw'okuramukya abahuliza inywe naheruka n'abakuturora. N'abakuturora. Haroho ensonga ebaire enyeberedere nukagire kagamba ntali ninyowe. Bagiteeka mu program ekugaruka. Tukusembe edakika 2 egamba Ezo eta nyingi. Edakika 1 ekugamba eta nyakagendaho mikoro nkesatu ekintu eki ninkirora, eh? Togenda kulema kuziika, okwo kuziika tugira ensonga zaitu ezitutwarayo. Togenda kulema genda ha mukoro gwa munywani wawe. Hati nkwenda ekintu kinu nkikiranure nti ngu abantu bagenda nibatuteekamu obwesigwa, eh? Oli nakuweta omu miitingi y'okubanza, nogenda nogenda omu miitingi ya kabiri, nogenda omu miitingi ya kasatu, nobuziikuba 10 nobwokugurukamu nogurukamu kale, baitu omanyire bujunanizibwa Abo kuba bwawe miso omuntu habw'engonzi zawe zoina abantu omuntu wabo. Agenda mu nkurato ya mu rukurato rwaba muntu wawe. Webale muno kuba tuwereke owerekesa buli kintu kyona. Kyonka hati nogenda nosanga nkaho akajabangu aba DJ nkubasiima habwokuba ogwo mukoro hakabaho ba DJ ogusingire kuntabura muno. Aba MC bambi kachope nkutwara okusasa aho bwoba nokibaza bambi ohure enaku omutima. Eka yona bambi bambi mukama abagumye mbeera yensi. N'aba MC bakora omulimo gwabo, kyonka ziringiti eine abacumbi. Nakwata kurungi nachumba, namara kuchumba akuchumba nk'obajumire nk'obakunganize, kyonka niwe wenyine asabirege sente. Nyo tinkwenda kumanya oba bamwaire sente zitiito oba zingi. Abantu abaki batabuka munabyukuri. Anti nikyo nkugamba, nibabateekaho omuntu takuseka, takubaza, takukoraki, bakubanza kusiba efeesi enu ngo mbaleke kwita emikoro ya bagenzi baabo. Kinu tingonza akiserekamu. Ayantabwire akabaata ayihuire, eh? Yahika wena atuyire agara ganu gona gakuleta ebifurofuro. Emere kandi emere tinsakuli. Nanyo sinsagirya omutima gwange gungira ememe kusindukirwa. Nyonye panka. Kwepanga kurawo nyonye nyinyara. Niko okwo kwenyinyara okwo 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 okwo. Nobu nkibaza osazi nunkura. Eh? Amazima gali nti abacumbi bokuba nojja kusavinga ha mukoro gwa mugenzi waawe, engoye zinu zochumbiiremu. Habwaki bantamire bakwita abantu n'orusimisimi? Itwe n'abakazi tukimanye kurungi ngu obutuba nitwihura ekijiko ekyo kitaburamu, niko esupu eyetabule kurungi. Webale muno kyonkoli nakukakasa akuyora ogusimisimi, abandi bakwataga kurungi ebisajjo ebyo orusimisimi bisajjo deka deka deka. Bala abacumi nibo basapozi kuyamba abantu, abantu bakaba balina obutamanya. Habwaki nyondugire nyakibazaho, habwaki nikinduma? Ekindi kyobalize ngu ali mukyafu ati funa akabaketi k'amaizi okateekaho, funa obutambara obege nogwesiimuura. Naaba naaba amaizi kitalekyo nanka bagisembeza haihi hano. Cases obugenyi biro bino abacumbi batandika ekiro timuli nywena omu kucumba tibali bona, baitu halimu abantu bakukora ekintu nohura bakikutamize. Omu kucumba mukaike ebyokulya bihire kurungi, mube n'obwana obwo nugwakuzoka kubi, nugwakuzoka kubi engaro. Webale muntu, nugwakuzoka kubi engaro, nugwakuzoka kubi efesi akirasibire n'emitafu. Kandi ate balina n'obuzibu obundi, omuntu okyali omukoro akuhaire tugeze kiro nka 50 nibo bamanyire okucumba kiro 20 kitansemeza ezindi oziibire. Ekyo kwiba tinkibagambe, baita amazima gali kulisa abantu esimisimi etekere eti ekintu ekyo kibi mukurwaza abantu, abantu abakwihura ha mikoro okucumba kwawe tinkufiireho. Baitu bworaba noihura kwata ekijiko kitabulemu omale kukitaburamu iye wenyini, iwe tera mwaka isani noahimba niwe ali muchafu, niwe akukutera ogusimisimi guli nakihimba ekilo 5 zeigufwa. Habwokuba kukangisize geire orufwesirwe kyali notina nokumugamba kitaleke besotingege amutegesi nonukunu mufuna omulingo gumukwikara mutaita abantu hagati aho. Mutekeho n'abasupervisor bakusupervisinga abacumbi, abacumbi bakwiba ebyokulya nibo bamanyire n'ebindi byona timbifuireho. Baita amazima gali omuntu akwihura alekeraho kwihura abantu esimisimi etekere eti. Nimalira nitumalira titusakulema kubaza abaana ba Businsi. Is it Stars? Is it Businsi? Businsi, Businsi, etimu ya Businsi yomupiira, etimu ya Businsi jeri nkaba nindabaho aroho obumba nimpapama, baitu kikampambiriza kugamba habwokuba ntaga nindabaho niho okwo mwange niho twayombekere. Baitu kikampambiriza kubanza kwemera kuleba abaana bali organized, abaana bakutimpura omupiira. Nkusimaho omunyoro Dr. Ruyonga akabaherezaho zite emijozi obegeno gamba tubegeni tujja wangamba bakabahayo bakabalubingira empira babusinsi abo timanyiro ba captain obo antuzeho. Mazima nyowe nyina abakyali bange banyina bange benkusakula obinga mwa Jonadi ego bo wanka gamba Jonadi nu timu yange obusinsi. Amazima gala abaana bali balina omupiira bambi bako. Kandi I think ijori nkaba na Figo aino omupiira gwakwenda kwa I think bakusenda babahire omupiira kuruga mwa timu Princess Diana. Bali nebindi bambi kwimuka ebitone by'abaana. Baana bali balina omupiira iwe okuwena ina ye tiimu akuhura noyenda bagikunkumule oije mujoire muje mujoire emijozi ebiri. Kitara TV kwegesa kumanyisa.